Зыков Леонид бу Якутскай марафоҥҥа иккис миэстэни ылла. Дьэ, Леонид, сүүрүү эйиэхэ хайдах ааста? Ата бастаан үчүгэй баатык, половинкаҕа үчүгэй баатык хаалааппыт. Сиэптин иккиэн үчүгэй баатык. 5 километр сабаран сүппүт. Хастыы биирдии километрынан бириэмэҕит? По 3.37 мин курдук. Средневник баран сүппүт. Онтон Сүрбахсыс кэнниттэн хадыр атаам ыараабыта. Онтон тэбэм темпобунан барыам диэмэ. Ото спец үлэлэри хотсоҥорботохпут. Ата бу иннинэ докторга эрдэ элбэх поястаахка хайааммыт стартааммыт маһалаах. Халайбытым болу. Мунньулла. Сахая баһалаах. Ата күчү. Бэм доволен результата. Икки түрдү бакка кэлли. Боллу. Аны өссө чемпионат России 100 километрга дальше больше маннык тэтимнээхтик үлэлэри оҥороммут объемҥа киирэммит да чемпионат России маастарга үлэлэһэ Күрэхтэһии тэрээһинэ трассата хайдаҕый? Тэрээһинэ үчүгэй. Тэрээһинэ олох үчүгэй. Туга километраһы ровно таҕыста. Чаһыгынан тэнээдэ хоровна. Ровно таҕыста. Грешнаһа аяқ метре баһалаах бар. Онно олох почти ровно. Түтүркү түтүркү. Онно онно туох бырааһынньык киһи үөрэ көтө сылдьар. Өлбөх баа киһи үөрэр буолбут саха иһэр киһи көрөн үөрэр. Чө баай. Мир өлбөх киһи. Бары позитивом үөрэ көтө чө баай. Сүрбах сыскантан ыраабыта. Сүрбах бүтэһик километрдарбар эмиэ эптим. Чө баай иккис тыын курдук киирдэ. Чө баай. Уонна төсөйбаатык икки түрдэринэн фиништаатым. В общем, доволен результатом. Дальше больше. Эһиил дьэ туохпут буолар. Манчаарыбыт. Онно сүүс кэнниттэн дьэ эһиил онно. Дьэ бары элбэх элбэх киһи киирэрэ буолуо дьэ. Уойда сорох уойда хынньана сылдьаллар, сыысан эбирайдыыллар. Дьэ эбиэкиэн көрсөбүт бары. Эһиил Тааттаҕа. Онтон дьэ бу холоро түүн 12 чаастан стартан баран сүүрэр дьэ Хайдах эбитэ, урукку өттүгэр наар күнүскү өттүгэр хасыр да өттүгэр күрэхтэһээччибитин билигин була түүн стартыгар хайдах эбитэ? Это хадар аты бокас бай атын бай. Организмы туор олоруу баары биллэр дьэ. Оннук була. Киһи утуйар бириэмэтэ сүүрэ сылдьар. Московскай бириэмэнэн курдук була. Даже Московскайга эрдэ киирээччи була. Московскай бириэмэнэн биһи түркейн старты була хотна билир. Вообще алты чааска старттаатык Московскай бириэмэнэн. Тох, хин ыарахан хоҥос. А так Погода туран миэдэ диэххэ сөп. Аа, погода бүгүн ардаҕа иҥэнэ хоочу барым буолла. Ровно. Бастаан хадара туох курдук этэ. Кэнники үрүкээтэ чуубаабыт. Этэҥҥэ чуубаатык. Фиништаатыбыт. Туох да туппата, хам туппата хайаҕа. Эпче дальше дьаннадаах дьартыҥ дьэ 100 километрга былааҥҥын толорорго баҕарабын. Улахан махтал эһиэхэ.